Yuav tshuaj ntawm kuv na, tshuaj pheej yig xwb os, kho tau ntau ntau yam mob kawg li os, 100 tsav yam mob, tsis hais mob raum, mob plab, mob plawv, mob siab, mob ntsws, mob tes mob taw, mob taub hau kiv taub hau dias taub hau los ntswg los yuav tshuaj ntawm kuv tau tag nrho li na. Mob ej mob ka cees tej los yuav tshuaj ntawm kuv no, kuv muaj cov tshuaj kho zoo tag nrho li na, kav tsij los yuav. Ua tij laug, koj rov qab los muag tshuaj ntawm no los? Koj tsis muag puag pem roob pem los? Ub, npawg Pov Lis, koj los koj mus dab tsi na? Kuv mas kuv tuaj mus tsev zos nram lawv nrad me ntsis xwb na. Ua tij laug, kuv tsis nco qab hais rau koj lawm. Koj cov tshuaj mas zoo tiag tiag li, tsis pom qab yuav piav ib yam dab tsi rau koj li tiag. Kuv nqa mus txog tsev na kuv twb tsis tau rhaub haus tsis tau ua cas na, kuv tus txheeb yig cia li zoo tiag. Ua tsis paub hais li thiab tiag. Ne ne, npawg Pov Lis lauj, kuv twb yeej hais rau koj lawm hais tias kuv cov tshuaj mas zoo tiag tiag na. Koj nyuam qhuav nqa mus txog koj twb tsis tau rhaub haus twb zoo, yog koj tseem rhaub haus thiab yuav ua cas zoo heev thiab na. Ua yog li ntawd seb puas pab yuav tshuaj dab tsi ntxiv na. Ua tij laug, koj cov tshuaj los kuj zoo tiag tiag thiab lawm. Tab sis mas ua cas koj ho nqa rab niag hlau pav txhwj thiab rab niag hlau liaj tuaj tso ntawm ko, koj nqa tuaj ua dab tsi ntawm ko na? Ua cas koj yuav noog dab tsi ko na? Luag tej nqa tuaj tso ntawm no ces nqa tuaj muag xwb los mas, koj tseem tsis paub thiab. Muag ces yog muag xwb las as. Yam khoom twg nqa tuaj tso no ces muag tag nrho, tshuav lub rooj thiaj tsis muag xwb mog. Ua es koj muag tshuaj no koj tseem muag tej hlau liaj thiab hlau pav txhwj no thiab os? Hais mas hais li, tab sis mas kuv tsis nco qab qhia koj lawm thiab na. Kuv muaj ib tug yawm yij, muaj ib tug tub, tus tub, tus ntxhais, tus vauv, tus nyab, tus tub, tus ntxhais, tus kwv tij, tus xeeb ntxwv, tus nyab, tus tub, tus tub, tus tub, tus tub ntxawg thiab na. Nws muaj ntsis mob ej na, tsis yog muaj ntsis mob ho yeej mob hnyav heev lawm. Tam sim no ces yeej sawv tsis tau mus qhov twg li, lawv nqa quav nqa zis xwb tiag. Es koj mus muag tshuaj koj ho puas paub tshuaj zoo no, paub yam tshuaj twg zoo no ces kuv yuav ib qho ntawm koj no mus rau tus xeeb ntxwv ntawd thiab na has tij laug. Npawg Pov Lis, koj tsis paub los? Cov uas mob lauj ej ko ces tseem yog rab niag hlau no thiab rab niag pav txhwj ntawm no ntag ho thiaj li yuav kho tau na. Dhau ntawm ob rab no ces tsis muaj lwm yam tshuaj li lawm. Kawg nkaus ob rab no xwb ntag ho. Yuav ces yuav ob rab no mus kho xwb ntag las as. Ho tshuaj uas zoo tshaj plaws thiab ib tshaj plaws ces ob rab hlau no xwb tiag. Ub los, yog ntawd kuv mam li yuav, tab sis mas kuv tsis tau nyiaj thiab ces kuv mam li hais lawv muab nyiaj tuaj es kuv mam li yuav. Tseem yuav tos lawv muab nyiaj tuaj li cas na? Koj tsis yuav ces ib ntsis muaj lwm tus tuaj yuav ntag ho. Ho tshuaj zoo zoo li no na muaj tsawg tsawg lawm. Koj paub tsawg xwb, cov tshuaj zoo no mas neeg mas nrhiav tshuav xwb ho. Kuv tseem tshuav ob rab no xwb na, yuav ces yuav mus las as. Koj tsis yuav ntsis lawv tuaj yuav koj tsis tau ne, koj ho tu siab rau kuv thiab ne npawg. Ub, kuj yog thiab lauj yom tij laug yom. Koj ces ntshe kuv yuav mus rau, lawv mam muab nyiaj rau kuv xwb koj, yog koj na kuv yuav mus na. Lawv twb yog kiag koj tus xeeb ntxwv los kuj yog thiab mas, lawv twb kuj yog kiag koj tus xeeb ntxwv thiab ces koj kuj yuav pub kiag rau lawv xwb las as. Qhov li koj xwb koj tseem tsis kam yuav pub rau lawv thiab, tseem kom lawv ua nyiaj rau koj, them nyiaj rau koj li cas na? Tsis tau them li ho. Ub, li ko thiab, li ko txawm li ko mas, ces kuv yuav rab hlau ko na. Li ko pob. Tij laug, thov koj tus npawb thiab, tej thaum kuv tau nyiaj mam nqa tuaj them koj xwb os, thiab koj tus Facebook na qhia los rau peb seb. Ces sau na, kuv tus npawb ces yog uas 0123456789103121314 li no na, kuv tus npawb na. Ho kuv tus Facebook ces Tij Lab Hmoob no na. Ub, tij laug, cas koj tus npawb yuav mus txawv ua luaj mas, hu cas tsis tau nrog dab tham xwb pob. Li ntawd mas kuv tus yeej npawb yeej zoo li no ho. Ces li ntawd na, muaj tsi hu rau kuv.